Bo to suja borok, ha. Bo suja borok ja, bo aswk bui hai phas phas rok khe arti khe koya. Hwnkhe bini statement aphuru ang bo tongba bo saka, jeswk kai ADC bisingo khai tei kunu Tipra Motha sara ma hai nai age hulia jari khlaimani a je double bubagra, ha. Chini bubagra double ya doba tabuk, Tipra Mothani bo bubagra, hwnkhe bo Tiprasani bo bubagra hinwi ta bo to tabuk saksano self declaration tongla social ekta society ni kaisa referendum bai. Hwnkhe democracy to abo kwbangma no title bo raja nalai tongo, jemon dhormiyo dik diya se nugo Achudananda Sri Sri Mohaka Sri rwi Maharaja Swami Dayananda hinwi rok bo rwlai tongo. Abo to abo ba ang sanai mani khe mo se je miya bo state ni phuru abo to bini abo to ekta mukhyamantri bo se do Jalamoyi Basan hinwi. Jalamoyi hwnkhe to tamo hwnkhe bobo khub wngkha. Karon bobo joto kaham haiya hwnkhe joto BJP rokni yango jekono gondogol wngkhai bini sakano poja thangra gra hwnkhe bo ma thango hwnkhe ba bahan bwthwi borok ba kisa misa bo statement bobo bini je bujimani kha ta. Hwnkhe abo bai tungphlai sungphlai abo to aswk serious wngna kok kwrwi. Kok khai gotona to tabuk to ADC bisingo thangkhaino, jekhan thangkhaino meeting khariya, gari bokhok laio, omok laio to, abo to democracy ni totally anti democracy activities. Gabono twi no bini bo bwkhao ayang ayang aswk dui tongmani. Gabono bobo kisa abono kaham khai kisa saklai rikha, abswk se ang bo saklai phuru ang moncho tola nuk tongba. Hwnkhe bo abono char bar na tin bar same word no bo khlaikha. Poultry bukur khuktwi khungnai hinwi sakha, atiya doba. Poultry tokna hinwi sakha na layer tok na bwtwi. Gabono twi tongphla laino to. Tongphlai bo tamo khlainai. Puila swkang sao, tini ani je sathai tok khlaikha media no phaikha ang saka. Je Tiprasano hamjago samani abo ortho bihin ortho mang se wngnai tongsa tabuk. Tamni hwnkhe hamjago saka hwnkhe sak bai sak bulai ang agi bo kunu party tongya phuru bo ang saka. Je tabuk sak sakno self style bubagra ba chiracharito kaisa title nawi jebang tongmani. Bo jebabe Tiprasarokno twiwi yapri se tongo, abo kintu Tiprasani bagwi bobisot kaham buya. Ang abai sai do, bo nangkhe wanjwi Tipra khai talai rina na bagwi khlainai, nangkhe bo Tiprasa ta bwthainai bo abai sable. Kintu obo khai, obo bo ang bono kaisa tini bo kokno bari bar sajao. Je o tok khuktwi ba poultry khuktwi khulainai samani abo to bono khukna hwnmani khe bo aini kok aswk legal no bo saimanya kok kha ya ba bo bini bektigoto statement no bo sajak kha suja sapta borok. Hwnkhe abo to je nini tongmung chamung no khuknani ba abono gona bagwi no saknani ang uansugo. Hwnkhe bo to aro tei tamo khuknani sama bo khukna kamli khuknani rignai khukna to se bole. Abono tei ang aswk bai ta kok khe Tipra Motha rok je tabuk chini Tiprasani bagwi tongmani bongni je samung, bongni issue duniya bo joto nukha, agami ADC ni bachano borok tei khomota phaimaliya. Jeswk phano habiya tongma phaimaliya. Tamni hwnkhe borok 2021 Tipra Motha phatarkhe phaimani duita reason tongo. Ekta reason hwnkhe je BJP rokno je ex chief minister ni wngkha bai bisingtwi joto borokno o IPFT ni dola salal khela hwnlaima ha waying chokjak tongmung chamung bai ayang bai sengwi sengwi borokno sikari rikha, borokno vote riliya bai zero khai rikha, hwnkhe tei another part hwnkha khe, another part hwnkha khe je CPM khainai rok, borok aphuru dagiwi se porai class khai se borok rajani mothano kok khlaiwi borok bai khe sekbarni bagwi khai rikha abo apisa. Aboni bagwi khomota iji phainani uansukha Tiprasani sikla rok tabuk bwswk naiba. Abo kwbangmano sai mankha je Raj poribarni netritwo bai je Tiprasarokni problem solve wngnai ekta por ekta saka last fight 2023 saka. Ang pore constitutional solution, interlocutor, abo Tiprasa Accord, kintu aro kaisa phano bokhori gwnang samung kaisa ba kwrwi. Bongni je Greater Tipraland nungni abo bo nisok kuno map boundary kwrwi. Tiprasa no just abo sawi tong thorwi sini tongma se. Hwnkhe abo bo je gonotontro bo, bo tini raja hinwi joto tongmani chwng bo samaj bo abo bono raja hinwi ang khnang kunu bepar wngjakya hinbo hino. Tei je omo wng tongmani kintu boni abo rajnaitik bo sak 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 bo bujinai jokhon usta khuano bo bujinai bo je tabuk wngwi tongma khalai tongmani abo democratic bai gothokya. Nwng jodi no Tiprasa Accord o aswk kwrwng expert wngkha tamo written details swi tuya bagwi. Bongni tabuk omo court o bo thangmaya jat. Norok swngwi naidi Bijoy Rangkhol sabno interview naidi bongni TNV Accord o bwswk bistarito English khe explained details, explain khlaijak details borok khlaiwi swijak tongo. Borok tam khlainai ADC area tam khlai borok demarcation khlainai omo kaham kaham joto copy tongo. Borok aswk kaham khe borok khlai tongo. Hwnkhe ATPF rokni jokhon oro dwipakhik, hwnkhe TNV rok khe tripakhik, hwnkhe dwipakhik. Hwnkhe dwipakhik jokhon chukti khlai phuru borok bo aro saka agi ADC seat mwswk tongmani mwswk wngnai teisa barinai ta kominai saka tai mutwi mutwi wngkhanai joto details swino agreement wngo. Kintu ang betikrom wngjakha Tipra Mothani Tiprasa Accord. Abo accord biktihin agi bo saka abo kaisa Tiprasano thokiwi poribar bikti MP swnamnani, neta netri swnamnani abono se. Tiprasano tak phano himlai khe gonotontro o. Chini ha kiphilwi di homogri di jeba sai tongdi. Jebebe agreement khai phuru kunu Tiprasa projano swngkha bo ang kebo swngmani kunu wngkha bo kwrwi. Swngna bo nangya. Agreement khaikha sabo Raj poribar hai kheno. Agreement tam safeguard rijakha. Aborok saka hwnkhe onek kok kotor tongo. Tabuk safeguard no je satung tongmani. Je North Eastern thansa wngkha hinwi bwkha muthuk tongmarok. North Eastern thansa hinwi sama taro tang to kaisa bono pala kok bwrwi kai rikha. Nukhung bo kwrwi bera bo kwrwi si borok oro jekunu party kwtal khlai khe tamni bai khlai khe tamni issue twi bo bono twiwi borok likhito ma khe borok borokni statement memorandum submission no khlai khe bo oro press media rokno phano saka ba kwrwi. Oro tamo saka hwnkhe North Eastern thansa ni motlob atta state, Sikkim soho atta state, atta state ni bisingo oro mukhyamantri koijon sokphaikha khoroksa. Do Tripura to bad di. Hwnkhe a jaga o MP North Eastern no 24 jona Lok Sabha elected tongo tei Rajya Sabha ni satta plus ek. Atta mane motamoti 32 33 ta total. Aboroni bisingo aro kuno 10 jona, 20 jona ba 15 jona parliament ni MP phaiwi joto state ni mukhyamantri rok phaiwi chwng aw chini North Eastern thansa chini issue mutwi wngkha, mutwi problem kha, Tripura mutwi problem kha. Abo hai khe jodi no aw ghosona khaikha khe abono ang bo 100% ang welcome khlaio, welcome siniya. Abono 100% somorthon khe o jaga naini man tamo khe ang loge loge khobor nai naikha aro Manipur ni je phainai rok bo aro jonogoni kunu influence se kwrwi. Bo ex se. Tai Nagaland phainai bo ex se. Hwnkhe tabuk je Assam ni phaijak kha bo, bo kaisa 4.5 lokho rok sini yana. Kho anumanik 4.5 lokho rom sidi. Dimasa ni songkha tabuk. Hwnkhe Dimasa tai nini Karbi bo kwrwi aro o. Karbi leader bo kwrwi. Nini je soyong je chini double bubagra. Bo thangwi prochar khaiwi jidikha hinwi chwng nukha. Chwng gorbo khlaikha chini Tripura ni royal family, royal CM thangwi aro o khlaiwi tini BLT orthat je Hagrama Mohilari netritwo o 2003 o agreement wngwi borok je Bodoland Territorial Council tabuk bumung wngwi borok phaikha BLT. A BTL dana Bodoland Territorial Council, BTC. Hwnkhe aro o bo thang prochar khaiwi je bai pass khlai rikha. Abo rok phano aroni chairman, CM bai EM rok phano phaiwi borok o meeting o tangwi phaijak liya bo North Eastern thansa aswk kheno kaham khe khlaijak tongo. Hwnkhe aro o ang je bujimani oro Tiprasa rok le butua bwla jeta Khowai ni borok Agartala nukya thwijao. Agartala sodor ni borok Khowai nukya thwio. Hwnkhe o je local jara leader hai lapha laphi khe BA pass khlaiwi chakri thangjak rok. Ba je MDC ni tongnai rok borok Delhi kidar hai, Agartala kidar hai, hwnkhe Mumbai kidar hai, borok aborok saimanya, India bwswk tor bo saimanya. O YouTube mobile nuknai rok khe aboni borok rok maximum no lapha laphi khlaiwi phungsaino borok no thangwi sao chwng nangkha. Greater Tipraland mankha. Omo mankha khe obo hairok je khaiwi tonglaimani abono kaisa saya khe issue se thik kwrwi tamo demand tongo sadi. Je jaga Chief Election Commission ringwi borokno norokni statement written bo riphaidi ba norokno saphaidi kok saphaidi ma se written kaham khe rimani kuno o SIR ni document anthani je tongma ang pori mankha hai hai oro aswk borok ba saina kwrwng rwna kwrwng raj poribar ni joto lai tabuk chieftainship orthat raja no hinwi chwng bo bono koi tongma kintu bini ah jaga o tam tam tongkha anthani copy tongo. Kabono amo hai khe Tiprasano leng riwi sampradayik sur sur simi khlai tongkha. Andolon khaima bo ordek mordek saka wngo hwnkha phaikha. Pustok bonton twi bo abo haino rang nangkha swrai. Aswkni history swkmaya nangkha thwi lai sunai. Kesa mesa thai. Ebon khe nangkha bosong khoklai swrai pun amtwi rok porjonto. Hwnkhe taboni pore 2 lokho, 258 koti mankhaino tring. Hwnkhe omo hai sakai sabaiya. Omo hai sele khela, bailo khela, immature political conception bai dopha yogwi manya. Dophani yokmani ba dophani je restoration, right restoration wngna bagwi lama je sanani ang sabo saka, even ang samani abo chaya, ang kebo challenge khlaina bongni mothani jotoni kwrwng kwrwng dojon kaisa ang saichung rwlainani bagwi jekono national TV bo ang ready tongo tabuk. Kai borokni aro borok kwrwngni dori dolo borok sijaknai dol saka Tiprasarokno ang le still siya to ang sikan samaya. Phiyaba ang nukha tini oro khe BJP birude Delhi khe thangwi yakung gana o aswk tongmani aborok belai khe opomanjonok. Ani odhikar twi se ang fight khaidi, ang abo se sosai sao. Ang khe BJP ni ideology no ang tangwi khai, je chini je Modi ji sao, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. National ni je direction, national ni jotogulo activities borok je khai tongmani, bong aro joto issue no kaham tongo. Kok khe abono implement khaina khe nwng ang tini jotono kaham khe uansugwi yapri sena nango. Hwnkhe chwng tabuk central chini borok rok dape dape bu phai wngma ang sai mankha. Je Bharat sadhinota ni logi logi je jaga o jokhon Congress sarkar tong aphuru Jawaharlal Nehru ni netritwo o, a somoi Tripura no bo niji porjonto phai 1952 Jirania block opening khai phuru Dasarath Deb no chiti do ako khobor o onek kisu rok. Tamni hwnkhe borok onek kisu protest kaham kaham rikha. A somoi communist khaiwi chini borok jotono ulta bai be Assam Pradesh je jukto khaina naima bo saboni abo obodan ba saboni abo andolon male Communist Party rok buini kok bai khlailiya hwnkhe bo tamo abono ulo khai TUJS rok kwtal khe ma songkha ya khai entire Tripura no a six, seven schedule ba o je six schedule dana tongmani. Hwnkhe omo hai khe no chini borok rok bujimani sohoj je bujiya. Hwnkhe tabuk khai mwtai wnglai tongma somoi ba. Tabuk khe mwtai. Lama kororwi tongkha mwtai. Khe mwtai bumtwi mwtai lama kororwi tongkha abo saimanya tabuk. North Eastern thansa. Abo thansa hinwi nwng jephru sai tong ang saka 10 bosorni pore pho bwthai manya. Tamo hwnkhe aro kuno recognized political party nwng tabuk soron thangkhai Arunachal Pradesh Congress eko BJP. Tini Manipur BJP, tini Assam BJP, hwnkhe Nagaland bo tini BJP ni kaisa NDA ni pangkoni, Mizoram bo mota moti borok ni sak bai thangsi. Hwnkhe aboni pore phaidi nini tai bo state rok siba Meghalaya bo tini oro Conrad Sangma ji mukhyamantri bo tini jodi no noi jona BJP withdraw khai rikha khe bo minority khe bo mukhyamantri jan ma rwkhe jotono alliance ma mangsi. Hwnkhe boni basano ang agi phaiphuru bo kok sao. Chwng kristi sanskriti tai chini je aborok thik ba tongnai abo borok kha ma khainai o kok mang sabo kintu bo kuni sasaka Tripura o mwtwi mwtwi wngwi je phatarni borok phai mwtwi wngkha bo kok sasarang ba saya bwle bini basano ang nukha bwle. Bo niji is legal expert or not? Bo Tripura sasakna je mwtwi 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 khe mwtwi gotona bo salo sai mankha sarak ya bo saman kwrwi. Kajino bo mo chini je Maharaja Pradyot, bo niji omo hai khe Tiprasano nukha, sujuk mankha, tei saphano bo kai thwng mano thwng tongma se. Aboni bagwino tini sokto party bai join khaino protibad khaina nangnai. Even Tiprasa, Tiprasa hwnkhe Tiprasa bai griho juddo phano bo thwngno nai tongma rok. Abo belai khe hamya. Bo aboni bagwi ang Isor thani bo duai tongjao, suri tongjao. Bo jahate omo hai khlaiwi rok o swnam wansukni uklogo ta sogwi jatwi ang uansugo. Bo uansugwi tongkha na, ang o Tripura rajani Tiprasa sai tongo. India o 564 ta raja tongo agi. Omo hai Gwalior raja, Jodhpur raja, nini raja, Rajasthan hwnma tamo koba joto raja. Agi joto raja bai chonjago. Tini nini Nizam raja hwn tong Kolkata bo borok tongo, nini Cooch Behar raja tongo. Tini omo hai testing khlaiwi, usikhola khlaiwi, e dophano lead khai manai sa uansuk tongmani modern scientific o age o bo tabuk bo bini rajnaitik o primary ni rajnaitik se khai tongo bo. Graduate university ni rajnaitik tongya nangya. Bini aro tongnai kwrwng kwrwng English Hindi rwngkhai no rajniti rwngya. English ekta bhasha, Hindi ekta bhasha. Phiyaba sothik disa bai himwi maya. Aboni bagwino ang koinai, ei je Bikash ani je honorable minister, bo abo saka bini bwkha dukho nangmani bagwi tamni hwnkhe je Tiprasa Tiprasa hamjago sawi thansa sawi Tiprasano jekhane kene nok swbai rio, homo khlaio, somo khlaio, mane omo hai extreme period. Oro bai je minister obo sama bai, bono kunu case khai manani ba defamation case khai manani kunu obo hai kok kwrwi. Tamni khe political tei kothin kothin kok bo salai bole. Hwnkhe tini chini minister ani brother Animesh Debbarma kha se deba. O tokla o masa bwrwi tongo Congress, BJP netri hinwi. Nok rikha petrol nok soi rikha paikha ma abo bwswk kok kotor wngkha ba. Sorkarni nok mankha bono thangwi sok rwdi BJP rima thangwi. Khe ta khai BJP ni aro thangwi montri wngwi ma tongkhna bwle. Ma tongkha bwle. Ang bagwi no chini thani kaisa tamo wngkha khai anchalik party khlai khe bwle no joto Tiprasa hamjago. National party khlai khai no Bikash Debbarma ba tini chini borom gwnang Bipin Debbarma, borom gwnang Bikash Debbarma songrok ba tini borom gwnang Reboti Tripura songrok borok jotono Bangladeshi agent, homak agent. Abo borok tongtwi sa paharni media twi sao. Agartala sohoro phai saichung kwnwi bazar hati wngwi o Botla bazar habwi o nini Borduali thangwi nini Gol bazaro thangwi o kokno sa sarma borok ei Bangladeshi dukandar, ei Bangladeshi kapor khorite ko omo khe sai sa sarma sarakya. Abo paharo tongwi simano ahaino sak bai sa abo hai khe kotor sajilai ta kok khub swngjak. Chwng abo Tipra Motha bwswk leader kaham, bwswk MLA bwswk kaham nukha bwle rw, ano le sa nangya. Tini borok je kono treasury bench ni neta netri to MLA rok, parliament ni MP rok, je kono development ni twi nijini treasury bench ni korok question khaimano. Kintu tini tamo mankha ba, bong aro bahai khe question khaina se rwngya. Koijon kwrwng tong, site phota koita je sai pai khe aswk ses. Bwswk issue tong, bwtwi khe sanang, bo somoi time to time development progressive no bai koi khlai mano. Abo hai kwrwng khorok bwswk tong bisingo tong. Jonogon sikha bwle. Assembly o borokni tamo question tubman tubmaya nukha bwle. Hwnkhe leader ni asol quality apni da. Sak bai sak walai bulaiwi. Nono mangno buku sera buri tongnai abo tam tongba. Ang sao bwskango tai kuno rokom phano ADC o jeswkbang khaina nangkha upodro onchol kusana khaini phan vote khlainai ta har kendro bo tongo khe state bo tongo khe ba upodro onchol khlaiwi joto bagnai no joto no national security ego dawi phano andolon khlaiwi phano nwng susto vote nirbachon ma kharinai bwle. Ain bai bwswk ain law and order no to ma mannai bwle. Nwng aro khai thangnai bwle bwlasa kotor kotor bulai bokhorok tori mai bokhornai gari bokhornai borok bokhornai abo to wngwi manya omo. ADC khe no Tipra Mothani tei aro khe hamali abo ta rajtantro bo jaga bo. Abono ang sao, ang bono hamjakya hamjago, chini no raj poribar ni ekta history page, oitihasik pata hinwi Bangla hino, o pata ta kichik thun, ta nosto ta wngthun ang naio, hwnkhe intact tongthun, hwnkhe bo borok bai ain bai ain kwrwng rok bai poramorso khlai bahai bahai wng naga Supreme Court ni lawyer rok bai kaham poramorso document twlangwi khlai manthun, aboni bisingo kaham khe abo hai khe jodi khlai mankha khe somadhan lama kwrwi hwnma mungsa kwrwi. Kerong tabuk kaham no sina nangnai. Bo ano satula bini aro joto ukil tongnai bai thumwi phano ano challenge khlai tok media o. Bo jaga bwtwi kerong bwtwi kai tanang khai nang. Abo kha Tiprasa rokno bini andolon le boro sokto andolon tong. constructive tei aboni constitutional base tei constructive tei lawful tei strategic kaham chari nwng sokto andolon khaima bo kwrwi. Kisa kisa rikha khaino lokhai tam tabon din sala khaino siring wng thango. Aboni bagwi belai hambai. Ang sao omo hai rok nijra nijra jotono chalamoi basanto jotoni bagwi hamya. Phiya bo chwng jotono dukho manjak Tipra Motha ni dara chwng onek kisu wngwi tongmani. Tini ang teibo bitrista santrasta wngjak bo. Tamni hwnkhe jebhabe humki sumki hoito arombo khlai, chwng khe jemon Tiprasa hai se. Je agi Tiprasa ni dalal khai horo Tiprasa rokno bwthar tongnai CPM ni kedar sedar rok se tabuk Tipra Motha nai kaisa kubui khukdui chwra chwra khai bono bono nang nungya sari bodro sodro kwrwi omo hai borok rok bai se tabuk khai raja ni choritro gothoklai mwchang thok jak. Bo wngwi manya raja ni choritro khe ya, raja rok belai subodro. Raja rok belai khe sot, raja rok belai khe kok kubui sao. Kene bini le issue porjonto thik kwrwi, tini khe Greater Tipraland khana khe omo hai abo rok wngwi manya. Belai hambai, hor kaham, ulo rok sawan do.